Aloha mai kākou o wau o kui o ka hua ʻōlelo I kēia la o hoʻi o papahele. Aloha folks, my name is Kui and today's word of the day is papahele. Papahele means floor. Now, papa is a flat surface and hele is to walk or to go. So a surface that you walk on. Papahele. Hey, repeat after me. Papa hele. Papahele. Mekai. We'll try and use that in a sentence. E hoʻomaʻemaʻe I ka papahele. E hoʻomaʻemaʻe I ka papahele. E hoʻomaʻemaʻe I ka papahele. Hoʻomaʻemaʻe means to clean. So e hoʻomaʻemaʻe I ka papahele, clean the floor. Mekai. Auhi o kākou.